Sejumlah wilayah di Jakarta diguyur hujan deras pada Senin siang, dengan intensitas hujan yang tinggi diiringi angin kencang, mengakibatkan genangan air di beberapa ruas jalan utama. Akibatnya, genangan air yang menutup beberapa bagian jalan membuat arus lintas melambat. Hujan deras disertai angin kencang menyebabkan beberapa pohon besar tumbang, salah satunya di Jalan Garuda, Kemayoran, Jakarta Pusat hingga menutup jalanan. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG mengimbau kepada seluruh warga untuk tetap waspada, mengingat potensi cuaca ekstrim masih mungkin terjadi dalam beberapa hari ke depan. Dari Jakarta, tim Sinpo TV melaporkan.